Nyob zoo na, nyob zoo rau cov phooj ywg, cov niam cov txiv sawv daws na. Ntawm no yog Tub Pov Neeb na, Tub Pov Neeb lub tsev. Ntev ntev mam los txog tsev ib zaug na cov phooj ywg sawv daws. Pem ua dag ua zog khwv noj khwv haus, ib hlis ob hlis mam los txog ib zaug xwb mas vaj tse fab tshaj plaws na. Ntawm no yog kuv lub tsev na cov phooj ywg sawv daws. Vaj tse ces tseem ua tsis tau laib, tseem nyob vaj tse phem phem li no xwb ib tsoom phooj ywg sawv daws. Saib na, qhov twg los qhov tsis tau laib, npaj tsis tau tiav li, tsis tau tiav li na. Pem tej no ces tseem fab hnyo tsis tau pua dab tsi li na. Sab tom no ces nkos ntsab nkos ntsuav xwb thiab. Ntuj los nag ces tsheb yeej pais tsis tau thiab na, kev nkos tas zog ces yeej pais tsis tau li. Nkos tshaj plaws li cov tsoom phooj ywg sawv daws. Kuv los tso peb kuv lub tsev kuv lub neej tub ntsoj tub ntsuag rau peb sawv daws tau pom tau saib na. Pem no ces yog kuv tus me ntxhais wb ob leeg, kuv tus me ntxhais wb na. Nws me khiav nws ces tshuav wb ob leeg xwb. Tshuav tus me ntxhais nrog kuv nyob, wb ob txiv ntxhais xwb na. Tsoom me phooj ywg sawv daws nyob tau txom nyem ntsuav. Peb pais pem no, pais saib kuv lub tsev pem no thiab. Saib na, baby, koj ua dab tsi os? Kuv tus me ntxhais ua dab tsi os? Ntxuav dab tsi? Ntxuav koj lub nra nra ntej. Koj lub npe hu li cas? Julia. Kuv tus me ntxhais lub npe hu Julia na. Lub tshaj, yus pais ntev ntev los mam los txog nws ib zaug mas nws puag rawv yus, hnia rawv yus sab plhu xwb lawm. Tej me nyuam mas thiaj dai siab, thiaj yog yus nplooj siab. Lub tshaj plaws. Hnub no pais taj laj ces yuav lub niag kab paus no rau nws. Kuv tus me ntxhais lub hnab puas muaj nyiaj os? Muaj puas ntau os? Muaj tsis ntau. Txhob dws na, puas nco phob? Leej twg hlub nws tshaj os? Phob hlub. Txhob dws na. Hlub tshaj. Tus me ntxhais muaj 4 xyoos na. Nws niam khiav nws thaum nws muaj 2 xyoos, tam sim no twb muaj 4 xyoos ntau. Cov phooj ywg sawv daws, loj lawm tiag tiag, twb loj lawm. Wb ob txiv ntxhais mas nyob tau txom nyem ntsuav tshaj, lub neej lwj siab tshaj, siab tshaj na. Phob tus me ntxhais hle lub hnab li, phob tso dej nws da. Ntxuav sab tes rau, ntxuav sab tes rau, ntxuav sab tes hauv nib rau mam hle. Phob tso dej koj da na. Ntxuav sab tes, ntxuav sab tes. Phob pais khwv nyiaj koj puas nco phob? Nco puas heev? Nco heev los? Koj nyob leej twg hlub koj tshaj? Ab tsi? Phob hlub. Koj nrog pog nyob pog puas hlub? Hlub. Txhob tsawm mas, txhob tsawm, phob mam hle. Hle phob mam hle. Nrog Lab Maus nyob Lab Maus puas hlub os? Ntxawm puas hlub os? Ntxawm puas hlub me os? Hlub los? Pog hlub yam, pog hlub tshaj yam. Pog cem cem koj, pog cem cas koj tsis txim txiaj as, pog thiaj cem koj as. Pog khiav lawm. Es kuv tus me ntxhais, pog cem cem nws, tig los sab nib mas, cem cem kuv tus ntxhais, me me no cas paub tias pog cem cem nws thiab. Nyob yim koj na, phob mas los tso dej kuv tus ntxhais da. Qhov twg los npaj tsis tau tiav li os. Pem tej no ces tseem nyob khuam ntsab khuam ntsuav li no xwb. No yog tsev mov, tsis tau ua lab tsev mov thiab, thaiv nyuag qho me me pem no rau taws los ua mov noj xwb na. Ua mov noj. Tag kuv tus ntxhais wb pais lov tau ob peb tug ntsuag xyoob ces tab tom muab hau. Ntsuag xyoob no no. Ntxim qab kawg. Ntsuag xyoob tuaj tshiab xyoo no xwb. Pem no siav lawm. No ces tab tom ua mov, mov na, tseem mov tsis tau laib li ces tseem thawv qho me me rau taws no xwb. Tsis loj no los ua tsis tau laib thiab tsis tau tiav na. Tsis yog ua tau vov luaj nyob ua dog dig no xwb twb Npaj tsis tau laib ces yuav tsis tau laib, ua tsis tau laib thiab na. Phem dag los koj lug na, koj lug ces tseem yuav los pov pawg lug no xwb, tsis tau los ua li. Cia hnub puav no khwv laib me ntsis nyiaj mam li los muab pua rau na tsoom phooj ywg sawv daws. Kuv lub neej tej vaj tsev no los yeej txaj pw no tsis tau muaj hoob tsis tau muaj txaj li na, tseem pua hauv av pw li no xwb. Sab tim no ib yam, tej qhov rais los ib yam nkaus, tsis tau tiav li, tsis tau tiav li. Peb yog hnab nplej, sab ntawm no los ib yam nkaus thiab. Tsis tau tiav li, nkos ntsab nkos ntsuav, kab paj luag sab mas cab zom zaws xwb. Tsom li no na, tsom li no rau peb sawv daws tau saib os.